Tini 27 tarik November, kisa tiya bumakhang ma phunukha. Tabuk je choli tongmani chini Tripura hasteni borok to gila mano uansuk khna, mane BJP sorkar no tongnai hinai. Hingke BJP sorkar je Tripura o hwnwi le bwswk khe tong ba. Ekdom choli drop. Mane tini 1 liter daga hwnkhe gari cholibo, atwi khe choli drop se. Hwnkhe yango tabuk Rajasthan, Chhattisgarh, Madhya Pradesh, Mizoram, Telangana, charta rajyo to paikha, 7 tarik, 17 tarik, 25 tarik voting already paijak. Hwnkhe tabuk sudu 30 tarik Telangana khe paikha. Hwnkhe abono uansuk tono baksa to BJP no ha sakani jotoni kora hinwi mane o tamnani, Bikash songrok, Rampodo songrok, Rebati songrok, atwi chongmung na. Kintu Tripura o khwnan kwrwi, tinin kwrwi. 3 tarik December no result nai abo direct. Aphuru norok khwnai naidi. Mane BJP ni tamsa. BJP bo khe thokai. Aphuru khe no sai manai. Mane BJP kendro te kwrwi. Mane BJP thokai wngwi bui borokno vote rwliya. Aphuru khe chini borok bo saiman wngthun hinwi se ang bo message khaimani kwlaio. Jotono no ang aboni mungwi no hamjakmung riwi no samani kwlaio. Jahate bo buini kokno khwnayawi norok kaham khe uansuk naidi je tong tongma jagao ta, Tripura o tak tong tongma jagao tong, nwng je nistai tong jagao mano aro kaham khe uansuk naidi. 60 ta Bidhan Sabha o jodi full borokno hamjagwi jitikha hwnkhe 60 ta o 55 ta ba 50 ta pangnano. Hwnkhe aro sable tongba. Ekdom abo Sukla Charan Noatia IPFT thangwi jogajog rwi se borok tak bo sorkar ekdom mandorok asta ekdom gothon khai mandorok. Hwnkhe norok kwbang sukya diba? Borok bwswk tikinai, bwswk tikiya. Abo to tabuk to Tiprani khobor khe ang sa saliya. Yang o je norok thasing saibaikha, laithama kok. O kokno se 3 tarik o hwnkhe phainai bo. 3 tarik khe result wngnai. Aphuru bo Modi sorkar de, mane raj khainai, na BJP sorkar de khainai, na Congress de khainai, abo se norok kaham khe naidi. Aboni bagwi no ang norokno sao, aswk hudrum hudrum tangdi, ekdom khwchakhai tongdi. O jesebano Bikash montri ya ba nini Rebati Mohan MP ya ba nini Rampodo songrok haino ligi lagi abo chini borok sini de. Borok maya saba khi sabla khi. Khwchakhai tongdi asta srai srai ekdom no tension. No ekdom kisa phano problem se tana na borok khunju se ta khai da abdi rokno. Dalal borok wngkha dalal, belai dalal, bujikha. Je borok chwng je kok samani abo bui baksa hinpan mano. Mo borok haino kok sai tongo hwnwi. Atwi ya, uansukna se nango main kok hwnkhe. Tangwi sai tongma. Bai phataro gas 500 taka rwnani demand khaio. 50 lakh taka khaiwi sori naijaknani bagwi bima khaijago. Tei nini bibinno oro bo nini pori thani sujog subida nana tarok hwnwi jotono bima mane guarantee rijago. Hwnkhe chini Tipra khe omo hai rijak ba. Agi rikha thik, regani khobor sao, bidu bata mudi khe rinai, 3000 khe rinai, 4000 khe rinai hinwi gilaman sajak tongo. Kintu aborok wngya, norok khe saimanya diba. Hwnkhe borok wngkha jumla baji. Abono chini borok belai khe kha sina nango. Kaham khe khasidi, aswk kolok khai ang kok sana naiya. Norok mo kokno kaham khe buji naidi. Kintu BJP sorkar te Delhi ha saka phano kwrwi kha. 100%. 3 tarik December wngkhe no khulok naidi net, hwnkhe no saimano. Hambai jotono no.